Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونثق به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وذخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudaraku sidang Jumat yang dikasihi sekalian, terlebih dahulu saya berpesan ke diri saya dan kepada sidang Jumat sekalian supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Dan janganlah kita mati melainkan benar-benar menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan segala suruhan daripada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kehidupan kita dirahmati, diberkati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan dunia yang sementara ini lebih-lebih lagi di alam akhirat yang kekal abadi. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala yang mencipta manusia, yang menjadikan kita semua, yang menjadikan hati-hati kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak dijadikan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala amat mengetahui tentang hati-hati manusia, perangai-perangai, kelakuan-kelakuan hati manusia. Lalu Allah Subhanahu wa taala menukilkan melalui kalamnya, yaitu dalam kitab Al-Quranul Karim, di antaranya yang pertama ialah hati yang dikunci atasnya.
wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un, dan kami kunci mati hati mereka sehingga mereka tidak dapat mendengar. Surah Al-A'raf ayat 100. Lagi dalam surah Az-Zumar, Allah Subhanahu wa taala menegaskan, fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Maka kecelakaan yang besarlah bagi mereka yang telah membaku hatinya untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu dalam kesesatan yang nyata. Kemudian lagi Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surah Muhammad ayat 24, an ala qulubin aqfaluha, maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran itu, atau hati mereka telah terkunci. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala menegaskan lagi dalam surah Al-Isra, hati yang ditutup, yang dikabir sehingga tidak dapat melihat kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kami adakan tutupan di atas hati mereka dan sumbatan di telinga mereka agar mereka tidak dapat memahaminya. Dan apabila kamu menyebut Tuhanmu sahaja dalam Al-Quran, nescaya mereka berpaling ke belakang kerana bencinya. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala juga menyebut tentang hati yang telah ditutup, yang diselimuti dosa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Surah Al-Mutaffifin ayat 14 yang bermaksud, sebenarnya ayat-ayat kami itu tidak ada cacat celanya, bahkan hati mereka itu telah diselimuti kekotoran dosa dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati yang telah dikunci mati dalam surah Al-Baqarah ayat 7, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum adzabun adzim. Allah Subhanahu wa taala telah mengunci mati hati mereka dan pendengaran mereka, dan penglihatan mereka ditutup, dan bagi mereka siksa yang amat berat. Hati yang tidak mau memahami, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 179, wa laqad zarabna li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Yang bermaksud, sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka jahanam kebanyakan daripada jin dan manusia. Mereka mempunyai hati, tetapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mempunyai mata, tetapi tidak dipergunakan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan, keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mempunyai telinga, tetapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu sebagai binatang ternak, bahkan mereka itu lebih sesat lagi, dan mereka itulah
orang-orang yang lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyebut lagi hati yang ingkar, fadzalina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Maka orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat, hati mereka mengingkari keesaan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan mereka sendiri adalah orang yang sombong. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala juga menyebut tentang hati manusia yang sesat, yaitu jahil dan lalai. Bal qulubuhum fi ghaflatin min hadha wa lahum a'malun min duni dhalik hum laha 'amilun. Itulah tetapi bagi hati orang-orang kafir itu kesesatan daripada memahami, dan mereka banyak mengerjakan perbuatan-perbuatan yang buruk. Selain daripada itu, mereka tetap mengerjakannya. Surah Al-Mu'minun ayat 63. Dan juga dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang hati yang berpenyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. Dalam hati mereka itu ada penyakit, lalu ditambah Allah Subhanahu wa taala penyakitnya bagi mereka siksa yang pedih disebabkan mereka berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, banyak lagi mengenai gambaran hati yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Hati yang lalai, hati yang nekat, hati yang berpaling daripada kebenaran, hati yang berdosa, hati yang bodoh, hati yang kasar, hati yang berpecah belah, hati yang dipenuhi dengan penyesalan, hati yang ragu-ragu, hati yang munafik, dan hati yang dipalingkan daripada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, maka jadilah kita sebagai manusia yang punya hati yang salim, yang sejahtera. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana tidak berguna segala harta benda dan anak pinak kecuali mereka yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sejahtera. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Itulah sesungguhnya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila disebut nama Allah Subhanahu wa taala, maka gerunlah dia, gemetarlah hati mereka karena takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka bertambah imannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kepada Allah mereka itu bertawakal. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hati yang sejahtera, hati yang lurus, hati yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin hari semakin rapat, semakin hari semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menandakan kita bahawa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita senantiasa menghadirkan diri rumah kepada rumah Allah Subhanahu wa taala dan menyahut panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala, hayya 'alas salat, hayya 'alal falah. Tetapi kebanyakan daripada kita tidak mempunyai hati yang berat, hati yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun azan berkumandang setiap hari, maka ramai di kalangan kita masih lagi tidak mempedulikan panggilan azan. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, ingatlah, suatu hari nanti pasti kita akan meninggalkan alam dunia yang lama ini. Walaupun sesibuk mana sekalipun kita mencari kekayaan, pangkat, darjat, kemewahan hidup dunia, pasti suatu hari nanti kita akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala beritahu, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan." Barang siapa yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali dalam arti kata mendapat rahmat dan redha daripada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah
beramal dengan amal yang saleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan jangan sekali-kali dia mensyirikkan sesuatu di dalam ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada itu sedang jemaah sekalian, gunakanlah umur masa usia yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus kita menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di alam akhirat nanti apabila kita menjadi tetamu Allah di dunia, Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kita tetamu Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat. Sekiranya kita tidak mau menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala di alam dunia, dimimpangi di alam akhirat nanti kita tidak akan dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mari sama-sama kita mempergunakan masa usia umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping sibuk mencari rezeki, maka sibuklah kita untuk datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala dan juga sentiasa mencari majlis-majlis ilmu dan tazkirah, kuliah, supaya dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum kita dipanggil untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhuhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa ya ibadallah, ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, sekali lagi saya berpesan kepada diri saya dan kepada sidang Jumat yang dikasihi sekalian, supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kita mati melainkan benar-benar menyerah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara tanda akhir zaman ialah kemunculan Dajjal yang akan membawa fitnah dan mengajak manusia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan Dajjal bermaksud yang menutup sesuatu. Ini lantaran sifatnya yang berbohong untuk menutup kebenaran dan menyebarkan kebatilan. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda yang bermaksud, jika perkara apabila dia keluar tidak akan memberi manfaat akan iman seseorang itu yang sebelumnya mereka itu tidak beriman, atau sebelumnya mereka tidak berusaha untuk melakukan kebaikan pada iman. Tiga perkara tersebut adalah terbitnya matahari daripada barat, keluarnya Dajjal, dan juga ada haiwan yang melata di bumi. Sidang Jumat yang dikasihi
sekalian, mari kita bersama-sama mengikut pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bersiap sedia berhadapan dengan Dajjal. Tiadalah persiapan terbaik melainkan berbanding dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hafiza 'ashara ayatin min awal surah al-Kahfi usima min ad-Dajjal." Yang bermaksud sesiapa yang menghafal 10 ayat pertama surah Al-Kahfi akan terselamat daripada fitnah Dajjal. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad al-mab'uts rahmatan lil 'alamin. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. وارزق اللهم بالتوفيق والهداية والعناية Sultan kami kebahagiaan Muhammad Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung. Maulana Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Syah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah Wali Sumui Wali Lahdi Tengku Hasan Al-Ibrahim Al-Syah Ibni Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Syah Al-Qaimi bi'amali Maliki Faham. Allahumma rzuqna qawlan hakimat wa amalan mustamira wa thabbithuna 'ala siratil mustaqim ya hayyu ya qayyum ya badi'us samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rzuq baladana fahman khassah wa sa'ira biladil muslimin 'ammat as-sakha wan nama wal raha واحفظنا بحفظك من كل مكروه يا رب العالمين. اللهم اصرف عن ولاية وأنوى ماليزيا وسائر بلاد المسلمين هذا الوباء وقنا شر الداء ونجنا من جميع أنواع البلاء برحمتك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.